Árið 1996 fekk áhugamannahópur menningu og listir, oftast nefndur Skaftfellshópurinn, húsið að Austurvegi 42 á Seyðisfirði að gjöf frá hjónunum Karolínu Þorsteinsdóttur og Garðari Eymundssyni. Í kjölfarið hófst mikið uppbyggingastarf með það að leiðarljósi að efla menningarlíf á Seyðisfirði. Stjórn Skaftfells menningamiðstöðvar tók til starfa árið 1998 og sýningasalurinn var formlega vígður árið seinna. Starfsemin hefur frá upphafi verið þannig að við erum með sýningarsal hérna á annari hæð og þar erum við með 4-5 sýningar á ári og svo erum við með á þriðju hæð íbúð fyrir gestalistamenn og á fyrstu hæð erum við með leigjum við út í rauninni til að vera með bistró. Skaftfell var reist af byggingameistaranum Guðfinni Jónssyni og byggt samkvæmt norskri fyrirmynd með ný klassísku yfirbragði. Fyrstu árin var reikið gullsmíðaverstaði á jarðhæðinni og veitinga og gistihús á efri hæðum. Síðar tóku fleiri verslanir við. Þar var tíma norskt sjómannaheimili, ölstofa, veitingasala, hótel og síðast trésmíðaverstaði Garðars Eymundssonar. Starfsemin í húsinu í dag fjölþætt, en í listamiðstöðinni lögð áhersla á sýningar og samtímalistum, rekstur gestavinnustofu fyrir listamenn og fræðslustarf á öllum skólastigum. Já, við erum einmitt með gestalistamenn í kringum 25 gestalistamenn sem koma til okkar á ári hverju í venjulegu árferði, þar að segja. Og svo erum við með fræðslustarfsemi og við sáum myndlistakennslu í Seyðisfjarðarskóla í nokkur ár og svo höfum við verið með listfræðsluverkefni frá 2009 og boðið öllum grunnskólum á Austurlandi upp á þessi verkefni á hverju ári síðan þá. En eins og viðburðir og annað BRAS og slíkt, komið þið að því? Já, við erum einmitt í stýrihóp BRAS og erum með okkar listfræðsluverkefni sem kemur inn í það. Og svo eru viðburðir í kringum gestalistamenn oft, listamennu spjall og þeir eru oft með sýningar. Svona styttri sýningar. Við erum með á fyrstu hæðinni niður í bistrónu, það kallast vestuveggurinn, það sem er hægt að vera með sýningar. Og ég erum jafnvel í samstarfi við Herðubreið, þar sem er hægt að fá sýna þar líka. Þegar okkur bara garði var á boðstólnum sýning eftir Þór Vigfússon sem býr og starfar á Djúpavogi. Sýningin opnaði á sama tíma á listi ljósi og var í rauninni samstarfsverkefni með listi ljósi. Og hann Þór vinnur með liti og form aðlega, það svona hans útgangspunktur. En okkur fannst verkin passa vel inn í listi ljósi af því að það er ákveðin svona endurspeglun sem á sér stað í verkunum og þau eru mjög breytileg eftir því hvernig birtuskilyrðin eru. En birtan er jú að breytast mjög mikið á þessum tíma, alveg frá miðjum febrúar og fram á vor. Þannig okkur fannst verkin hans passa mjög vel inn í þessa dagskrá. Og okkur fannst það ekki síður eftir atburðina í desember að þau eru svona veita manni ákveðnar svona ró, það er ákveðin kyrð sem er yfir þeim og í allri óreiðinni sem átti sér stað og á sér jafnvel enn stað að þá er svona, fannst okkur passa mjög vel að hafa þessi verk, þau eru svona ákveðin einfaldleiki og kyrð sem ríkir yfir þeim og okkur fannst að passa bara mjög vel eftir þessa atburði. En fyrir það áhorfendur sem eru að horfa, sem eru mögulega að hugsa að koma hérna í sumar eða síðar, það eru fleiri sýningar svo framundan. Já, svo sannarlega. Við opnum aðra sýningu 17. júní, þá verður Pétur Kristjánsson sem mun sýna verkin sín. Hann er fyrrum forstöðumaður Tækniminjasafnsins og hún mun standa í allt sumar. Og í haust opnum við sýningu með Karlóttu Blöndal og Annu Júlíu Friðbjörnsdóttur og svo verður sérstætt vetrasýning sem við erum ennþá að vinna í. Skaftfell hefur ávallt verið rekið sem sjálfseignarstofnun og þegi fjárstyrki í gegnum árin bæði frá ríki og bæ, en slíkir styrkir skipta miklu máli svo hægt sé að halda út í starfseminni. Mikill áhugi hjá bæjarbúum fyrir sýningunum okkar og jafnvel hérna í kring, á svæðinum í kring. Og þannig ég myndi segja, tvímælalaust, þá er mikill stuðningur frá nærumhverfi
og við fáum líka styrki í gegnum uppbyggingarsjóð sem að náttúrulega hefur mikla þýðingu fyrir okkur. Svo hefur líka listaháskólum verið að koma hérna líka þannig að þið eru í góðu samstarfi við komandi kynslóð af listamönnum þjóðarinnar. Já, svo sannarlega. Við höfum verið að fá hóp frá Listaháskóla Íslands frá 2001 og það er náttúrulega mjög mikilvægt að hafa myndað þessi tengsl við upprennandi listamenn og við vonum svo sannarlega að við getum haldið því samstarfi áfram.